Questa è dedicata ai miei amici. Gruppo mondiale C'è. Dovemo rivare? Sì, sento. Passiamo alla categoria A12, il primo classificato Oriano del Sale, eccolo qua. Buonissimo! Oriano! Eccoci qua. Yeah! Molto bene. Dico fatto.